بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. الله يغفر الذنوب، ويستر العيوب، ويصلح أمور المسلمين، ويكفينا وإياكم شر الطاغين وشر الباغين وشر الحاسدين، شر المستكبرين، يرحم المسلمين، ويفرج على المسلمين، أن يوفقنا لما يحب ويرضى، يختم لنا بالحسنى، يجعلنا وإياكم في مستقر رحمته مع اللطف والعافية، على ما نوى أسلافنا الصالحون، على ما نوينا في هذه الجلسة، على ما نوى جميع مشايخنا ومعلمينا، على ما نوى مؤلف هذا الكتاب، على ما نوى سيد الوالد الحسين أحمد نوفل بن عبد الله بن أحمد بن حامد الكاف، على هذه النية وعلى كل نية صالحة، وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. الذين أنعمت عليهم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي، بجاه النبي والآل والصحب، أما بعد. قال المصنف رحمه الله، ونفعنا به بعلومه، بعلوم جميع مشايخنا، وبعلومكم في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث السابع. Hadis yang ketujuh. Sudah ini semalam. Bismillahirrahmanirrahim. نذرت أن أعتكف في هذا المسجد ما دمت فيه. Sengaja aku bernadar iktikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. سمعت, ujar periwayat, أن وهب بن منبه, bahwasanya Wahab bin Munabbih, Wahab bin Munabbih berkata, aku membaca di akhir daripada kitabnya Nabi Daud, yaitu kitab Zabur, ثلاثين شطرا, 30, apa itu, sajak, baris, 30 baris. Di antara kata-katanya di dalam Zabur, يا داود, wahai Daud, هل تدري أي المؤمن أحب إلي أن أطيل حياته؟ Apakah engkau tahu mukmin yang seperti apa yang aku sangat cinta untuk memanjangkan usianya? Ujar kita, urang nang kaya apa nang disukai oleh Allah umurnya panjang? Allah tu suka memanjangakan umur urang nang kaya apa urangnya. Lalu dijawab di situ, الذي إذا قال لا إله إلا الله اقشعر جلده وارتعدت مفاصله. Bergetar hatinya, kerucut kulitnya. Apa lagi itu? وارتعدت مفاصله, lesu persendiannya. فإني أكره له بذلك الموت. Kalau ada hamba, apabila hamba itu mengucap لا إله إلا الله, dengan merasakan bahwa hatinya takut, jiwanya di dalam bergetar, persendiannya kayak lesu karena ingat Allah. Kada hinggan muntungnya aja. Ya, simpelnya inya berzikir, maucap la ilaha illallah sampai ke hati kaya itu. Kada semata baca. Apalagi bacanya ngebut, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu kada masuk. Kada masuk, jauh. Mesti pakai penghayatan, mesti pakai peresapan. Kalau handak, ibarat samalah kayak kita makan, makan sapiring, anggaplah makan apalah, nasi goreng misal, makan sapiring nasi goreng, mana nyamannya ngebut lawan santai? Makan nasi atau makan lontong kah, tapi kita makannya santai, menikmati rasa lontong tuh atau nasi itu. Dasar lain, efeknya lain, gasan tubuh pun lain. Urang makan capat tuh lawan makan santai. Amun capat makan, otomatis capat naguk kan, sedangkan makanannya belum hancur. Ibarat nasi itu sebigi hanyar panggal dua dah taguk kaya itu. Efeknya ke mana? Lambung. Efeknya ke mana lagi? Ginjal. Ini makanya sudah suah kita bahas dahulu, fungsi dari gigi mengunyah makanan supaya ginjal sehat, lambung sehat. Itu contoh aja. Samalah kita berzikir, kalau dihayati bujur-bujur, masuk ke dalam hati, makna demi makna, ketakutan lawan Allah tambah. Ya, intinya simpelnya kada hinggan di muntung aja jikir tuh. Kan ada orang berzikir tuh la ilaha illallah tapi ngejar target mesti 100. Kayapakah bacanya? Lebih baik membaca 10 tapi dengan penuh penghayatan, dengan merasa khasyahnya lawan Allah full, daripada 100 cuman pikirannya ke pamilu. Menyambung. Kan ada di hadis berikutnya tuh, anjuran kita mengucap la ilaha illallah tuh kayak apa gerang? Bila ada hamba nang kaitu berzikir santai, la ilaha illallah, berzikir betahlilan tuh, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kayak itu kan santai kan? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mana bagusnya lawan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Camuh. Hurufnya hilang, madnya hilang, dan artinya pun lenceng. Gitu modelnya. Nah, bila ada orang nang kaitu, itu dicintai dan disukai oleh Allah. Allah handak banar memanjangakan umur orang-orang nang bila mengucap la ilaha illallah sampai rasap dalam hatinya. Itulah intinya. Tapi jar Tuhan Allah, mau kada mau tapi manusia harus mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Semua mesti merasakan mati. Ya sudah. Karena rata-rata orang nang disayangi oleh Allah itu kebanyakannya kada sawat panjang banar umurnya. Cek aja ulama-ulamanya kah, pasti banyak nang anu-anum. Ada sampai 70, apalagi 80, itu jarang. Ulama sepuh macam Mbah Maimun Zubair, sepuh, jarang tapi ada. Tapi bukan berarti Allah kada cinta. Mungkin ada orang yang masih jutaan, miliaran orang yang masih perlu dengan ilmu beliau dan karomah serta keberkahan beliau. Ya, prioritas Allah lah. Intinya kebanyakannya anum. Cek aja, nang harat-harat ulama-ulama di dunia Islam. Al-Imam An-Nawawi, anum. Al-Imam Ghazali, anum. Siapa lagi? Syekh Zakaria Al-Ansari. Siapa lagi? Al-Imam Syafi'i. Ada nang tuhanya. Anum-anum. Padahal mereka ini aset Islam dari segi keilmuan. Imam Ghazali berapa umur? Berapa? Lahir tahun 150, wafat 204. 54 tahun. Itu aja. Jarang tuh ada yang panjang. Ada tuh ada, cuman tabanyak nang anum. Artinya ada tuha banar tuh. Kenapa? Karena Allah suka tadi. Ujar Allah, aku handak memindah inya ke negeri dunia ini kepada negeri yang lebih baik lagi daripada negeri dunia ini. Karena di dunia ini nikmatnya itu bala. Sudah nih kita bahas semalam. Karena Allah tuh kada handak ada para walinya, kekasihnya, orang-orang saleh yang sangat tunduk dengan Allah. Allah kada handak mereka itu hidup lama-lama di dunia sebujurnya. Kenapa? Karena dunia ini ibarat bahasanya tuh Allah tuh kesian lawan hamba-hambanya nang taat-taat lawan Allah hidup lawas di dunia. Kayak itu modelnya. Allah nih baisi hamba-hamba yang dicintainya. Allah tuh sebujurnya kasian buhannya nih lawas hidup. Kenapa? Karena dunia itu bala. Kenikmatannya bala. Apa lagi? Kelapangannya pun adalah masalah. Sudah nih kita bahas semalam. Apalagi bagi orang-orang nang hatinya kada stabil, nyari kekurangan aja, ginnya ai. Mulai halus sampai tuha, rasanya musibah aja nang datang. Karena handak melihat, hanya melihat nang sakit-sakitnya aja. Sekolah SMA, ah lawasnya SMA sekolah. 3 tahun pulang, uyuh bangun, tulak uyuh, tulak subuh, bulik sore. Jakalah kuliah, setumat ai kuliah tuh masuknya gin kada sebanyak orang SMA. Itulah dah kita kisah semalam. Lalu ditakdirkan lulus SMA, lalu kuliah, ngeluh pulang. Ya Allah, kuliah skripsi ngalihnya. Mana dosennya ngalih ditamui pulang betingkah. Minta bayar makanya dapat dosennya betingkah. Macam-macam ai. Dada habisnya. Sudahlah kuliah tamat, wah, pabila jua hanyar takawin-kawin ngini. Sudah kawin pabila jua hanyar baanak. Sudah baanak, mai larangnya pampers, larangnya susu, capatilah kam ni ganal, nyaman sekolah. Ampih ma manukarakan pampers. Sudah kuliah apa, sekolah SD sama pulang, masuk larang, biaya larang, itu larang, macam-macam. Itu seterusnya. Sudah ini kita bahas lah. Intinya ingin melihat nang kada nyamannya apabila habisnya. Kayak apa aja nyamannya di dunia, karena sudah digarisakan, fa inna na'imaha bala. Kenikmatan nang ada di dunia ini bala, habis ai. Walaupun bentuknya nikmat, duit nikmat, cuman hisabnya ngalih. Harta nikmat, berataan kita bisi harta, banyak adanya aja lagi, itu aja pembelain. Berataan kita bisi harta dan itu semuaan mas'ula, akan ditanya. Ditanya. Itu nikmat padahal. Makanya Nabi berdoa, "Ahyini miskinan." Hidupkan aku ya Allah dalam posisi miskin. Wa rakha'uha syiddah. Kelapangannya pun masalah. Wa fiha udulan, wa fiha aduwwun la ya'lunakum khabala. Dan di dunia ini ada musuh kalian yang selalu serius untuk menyesatkan kalian. Makanya Allah tuh kesian, ada orang-orang nang disayangi Allah hidup di dunia lawas-lawas karena kasian, di antaranya ada musuh yang selalu mengganggu dan menggoda, yaitu iblis. Yajri minkum kamajrad dam. Iblis masuk menyerusup ke dalam tubuh manusia di dalam aliran darah, melalui aliran darah. Makanya ada anjuran tuh. Iblis kan menggoda kita masuk ke tubuh kita lewat peredaran darah. Yajri majrad dam, lewat peredaran arus darah kita. Supaya iblis tuh ngalih bejalan di situ, ujar Nabi, "Fadayyiquha bisiyam." Sempitkanlah peredaran darahmu dengan puasa. Alhamdulillah, satumat lagi bulan puasa. Mudah-mudahan barataan tatamu lawan bulan Ramadan sehingga peredaran darah kita bahalus. Dan maksudnya apa? Jalan iblis untuk menyesatkan kita itu sangat kecil harapannya. Kenapa? Karena kita puasa. Itulah di antara hikmah puasa. Mudah-mudahan baumur panjang barataan sampai ke bulan Ramadan dan puasa bujur-bujur sempurna, sehingga bukan hanya pahala yang kita dapat, melainkan di antaranya ini anjuran Nabi tadi, supaya mahalusi jalan darah nang ada di tubuh kita, supaya iblis ngalih basarusup masuk ka wadah kita. Allahumma ballighna Ramadan, sampaikan kami ya Allah ke bulan Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Makanya orang puasa hebat, keren. Wija, jar Nabi. Fa innahu lahu wija. Karena puasa itu tameng. Ya memang itulah. Darahnya kada selancar orang kada puasa. Ada iblis yang selalu menggoda. Min ajli dzalika ajjaltu awliyai ilal jannah. Karena sebab itulah, ujar Allah, karena sebab itulah dunia ini nikmatnya bala, kesenangannya bala. Apa lagi tadi? Santainya adalah masalah dan selalu ada musuh. Makanya Allah tuh kasihan, handak dicapati dimatiakan oleh Allah supaya ampih nang ngarannya dapat bala, ampih dapat godaan setan. Mana ada setan mengganggu orang udah mati. Kadada lagi kisahnya karena darahnya kada mengalir lagi. Walaula dzalika lamma mata Adamu wa waladuhu hatta yunfakha fis sur. Kalau bukan karena begitu, amun kada gara-gara itu ya Allah, kada kumatiakan Adam tuh sampai kiamat. Karena Allah sayang. Jadi hati-hati nih, nang disayangi Allah nih capat matian. Ayo, pilih mana kita? Disayang Allah tapi capat mati. Biar ai lah, kada apa-apa ai. Nang nyaman itu umur panjang tapi disayang oleh Allah, nah itu nang nyaman. Wa bihadzal isnad, sama dengan sanad ini, riwayat an Anas bin Malik. Ini hadis tadi menunjukkan bahwa orang nang mengucap la ilaha illallah rasap sampai ke hati, itu orang tuh Allah sangat cinta. Jakanya kada bamamatian sampai kiamat Allah handak, cuma Allah kasihan. Bisa jua kita simpulakan ini, orang nang dicintai Allah tuh lakas diambil. Makanya biasanya banyak nang ada kadang orang, nah, mohon maaf, misal tuha di kampung tuh, cuman si tuha ini nang mengalihi orang banyak, nang mamalampang, nang mahalangi, nang modal tuha wara, nang modal umur tuh macam ada tuh biasanya di daerah-daerah orang tuha nang kada kawa diurus, landang ha pulang, kadada bamanfaat. Jaka alim, saleh, sepuh, itu bakarat tuh bagus banar. An Anas bin Malik qala, qala Rasulullah. Dengan Anas bin Malik ada riwayat, ujar beliau, siapa semalam sudah kita bahas, Anas bin Malik, beliau berkata, khadamtun nabiyya sallallahu alaihi wasallam asyra sinin. Aku berkhidmah jadi pembantu di rumah Rasulullah 10 tahun. Anas bin Malik meriwayatkan, Rasulullah bersabda, "Man qala la ilaha illallah wa maddaha hudimat lahu 4000 dzanbin minal kabair. Siapa yang membaca la ilaha illallah wa maddaha, dan dia panjangkan huruf yang panjang, maksudnya madnya dibaca bujur-bujur, hudimat, dihancurkan untuknya, 4000 dzanbin, 4000 dosa. 4000 dosa dihancurkan oleh Allah. Dalam riwayat dosa-dosa besar. Maksudnya dosa besar yang kada ada hubungannya lawan makhluk. Mabuk misal. Apalagi? Nyabu. Apalagi? Sumpah palsu. Apalagi? Dosa-dosa besar lah. Meninggalkan sholat, durhaka, datang ke dukun, nang model-model kaya itu tuh nah. Dapat dihapus dengan mengucap la ilaha illallah, tapi dengan syarat wa maddaha, dia panjangkan huruf yang panjang. Nih anjurannya, hadisnya dari Anas bin Malik, Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Jadi napa habar? La ilaha illallah. Baik santai jua ai. Sekali aja baca 4000 dzanbin, 4000 dosa dihapus oleh Allah. Berarti nih dari hadis ini kada masuk bila membaca la ilaha illallah itu capat. La-nya aja kaya kada panjang. Padahal ini mad jaiz muttasil. Mad jaiz itu panjang walaupun kada wajib. Panjangi daripada mad-mad nang lain. La panjang. Paham ya kira-kira lah. Intinya dibedakan lah. Itu kan mad jaiz tuh kan. Ada huruf mad, setelahnya ada hamzah dalam dua kalimat, maka hukum tajwid mengatakan ini mad jaiz muttasil. Muttasil munfasil. Jadi boleh, walaupun boleh satu alif, tapi nang afdalnya minimal empat. Makanya dipanjangilah. Makanya talqin dzikir biasanya para ulama mengajarkan, biasanya gitu. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nah, gitu. Ya bolehlah dicapati dikit. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Panjangi la-nya. La ilaha illallah, la ilaha. Nampak kan? Ha-nya tabali. La ilaha. Riwayat lain ada seorang darwish mengatakan ha-nya tuh ditekan malah. La ilaha illallah. Ha-nya kedengaran. La ilaha illallah. La ilaha. Amun membacanya capat, kada masuk berarti. Paham lah? Jadi maraha, biar aja zikirnya kada 100 kada apa-apa ai. Oh, kita betahlilan harus 100 kah takuliling tasbih? Kada. 20 gin mayu, 10 gin mayu, lima gin boleh, tiga pun jadi. Amun tiga kali nih 4000, 12.000 dosa dihapus. Kalau meumpati hadis ngini, daripada camuh, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Napa ujungnya? Kada kadangaran. Targetnya banyak, lain. Sama baca Quran, nih ingat-ingat, bulan Ramadan baca Quran. Target kita kada mesti, oh, aku harus 10 kali hatam, tapi membacanya capat. Madnya hilang, tajwidnya kada kana. Baik sekali hatam aja sebulan, sehari sejuz, sehari sejuz. Tapi apik, rapi, kana. Daripada kena 10. Aku aja 10 kali hatam. Maka bearai-arai diposting pulang di WhatsApp. Ya, aku 10 kali hatam bulan Ramadan. 3 hari sekali hatam. Capat banar membaca gitu. Jadi jangan bangga lah membaca tuh banyak. Targetnya tuh lain banyak. Targetnya tuh membacanya dengan tartil. Anjuran dari Allah bukan banyak. Cek aja di Quran tuh. Adalah anjuran baca Quran tuh banyak di dalam Al-Quran? Kadada. Nang ada itu warattilil Qur'ana tartila, itu yang ada. Bahkan di kata-kata nang lain, apa tuh? Ada ayat lain bunyi, bacalah apa tuh? Ma tayassara minal Qur'an. Maksudnya ma tayassar itu kada perlu nang banyak. Seapa asa sanggup seitu, tapi sesuai dengan koridor aturan nang sudah diatur oleh Allah terhadap bacaan kita. Warattilil Qur'ana tartila. Bacanya baik-baik. Aku jar bulan puasa tahun tadi apa, kada sampai hatam membaca. Puasaan tahun tadi 15 juz saja membaca di rumah sorangan, di rumah sorangan, tapi lain nang tadarus di sini tuh kada iyaan gitu. Biar sabulanan sajuz sehari, sajuz sehari itu kada ada tiga baruah, kada hatam hukumnya. Kenapa? Membaca bulik. Kalau membaca bulik berarti saya ini ya, samakra. Baca samakra dari ain sampai ain, satu makra, membaca bulik tanpa mendengarkan bacaan yang lain. Kalau duduk masih mendengar dari awal sampai akhir, duduk di sini mendengarakan gilirannya baca, nya baca sebulan khatam, bujuran itu khatam. Kenapa? As-sami' syarikul qail. Orang yang mendengar walaupun kada membaca dapat pahala sama kayak orang nang membaca walaupun yang dangar aja. Mun yang baca sini samakra, imbah tu bulik nyari bakso, nyari wadai imbah buka puasa tadi pulang nukoi ngitu, parak baamin hanyar datang ka langgar, ka masjid, ka mana, ka musala, umpat badoa, sabulan umpat hataman, hatam lah inya lah. Kada bakalan disambat hatam karena kada suah mandangar bacaan urang. Jadi targetnya sekali lagi nih, lain banyaknya lain, tapi anaknya kalau Quran la ilaha illallah sama kita betahlilan misal, oke, betahlilan bagus, siapa yang madahkan kada bagus? Betahlilan baik, cuma perlu digarisbawahi, ketika kita berzikir slow aja, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la-nya panjangi, nahap-nahap la-nya itu panjang, nahap-nahap sudah suah kita bahas. Makanya kami dulu dilajari membaca oleh Abuya, baca Ratib Haddad, kalimat la-nya itu mesti panjang. Kan di Ratib Haddad kan ada tasbih kan? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha, nih empat hadis ini. Urang alim malajari lain. Paham lah? Marah urang, urang marah. Wah, kita betahlilan. Wah, urang mimpin tahlil kaya itu capatnya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Supaya 100. Marah urang. Kita biar 40 gin. Biar 30 gin, karena apa? Marahnya urang capat, nang gaspol, kita santai aja. La ilaha illallah, la ilaha. Si tukang pimpin ampih dah, kita ampih aja jua. Kada usah bahitungan gin, kada apa ai. Kan kita betahlilan aja, sika hadiahnya dihadiahkan gasan almarhum apa, para pendahulu kita, gasan abah, gasan uma, gasan kai, gasan nini. Kada bahitungan sebujurnya. Oh, 100 bagus. Kada sanggup, 50, 70, 30, 25, 11, 7, 5, 3. Tapi nang baik 100. Nang baik 100. 100 tuh baik. من قال لا إله إلا الله ومدها هدمت له 4000 ذنب من الكبائر. قاله علي رضي الله عنه. Ada jua Imam Ali bin Abi Thalib mengatakan ini. Alhamdulillah lah kita diberi ini pencerahan lagi tentang la ilaha illallah. Sudah belajar kita bacanya apik-apik. Dan mengucap la ilaha illallah itu kan kadang ngalih kan. Makanya di antara tanda orang mati husnul khatimah, kaningnya bepaluh, kaningnya ini ada bepaluh, lawan ilatnya ke atas, ke atas sedikit. Kenapa? Nya ngucap la ilaha illallah. Karena mengucap la ilaha illallah ini kada perlu skill hurufnya, kada perlu pakai skill berat. Ini semuaan huruf ringan la ilaha illallah tuh. Kada perlu pakai bibir malah. Coba kita baca la ilaha illallah tuh pakai bibir lah. Kalau membaca bismillahirrahmanirrahim, amun bibir tuh benganga aja kada kawa membaca. Bibir nih atas bawah buka, buka, jangan dikantup, jangan ditutup-tutup. Coba baca bismillahirrahmanirrahim. Kada kawa. Ngalih. Kawalah baca bismillahirrahmanirrahim tanpa menggerakkan bibir? Kada kawa. Atau bibir tutup sekali, baca bismillah. Kada kawa. Buka sesekali, kada kawa jua. Coba la ilaha illallah tuh. Benganga gin kawa. La ilaha illallah. Nahap. Jadi cirinya tuh ilatnya teka atas sedikit, jar ulama. Ilatnya teka atas sedikit, nya mengucap ngitu tuh. Apalagi kaningnya keringatan karena inya berupaya, berusaha mati-matian sekuat tenaga dan dengan keyakinan yang sempurna. Kalaulah inya orang baik, dimampukan oleh Allah. Walaupun kita kada dangar mungkin, tapi inya seorang merasakan gitu. Bahkan ada kadang matanya terbuka, ini kada jadi masalah. Suah melihat orang kayak itu, suah lah kira-kira. Kaningnya bepaluhan sedikit sini, nah. Paluhan ada, keringatan. Apa tadi lagi? Ilatnya teka atas sedikit. Bahkan kadang ada matanya terbuka arah ke atas karena yang melihat tempat yang akan dilihat ruhnya keluar dan keluarnya tuh ke mana? Ke tempat nang membahagiakan, yaitu kebun surga. Lain nang tajulur ilat, lain nang tajulur, lain. Saking ringannya kalimat la ilaha illallah, kada perlu apa-apa, ringan banar. Makanya saking Allah tuh sayangnya lawan kita, lawan makhluk, khususnya gasan umat Nabi Muhammad, siapakah orangnya bila mati, sebelum mati itu mengucap la ilaha illallah, masuk surga. Dan kalimat la ilaha illallah itu kada ngalih diucap. Liwar nyamannya. Sudah tadi kita bahas, kada perlu skill, urang ompong gin kana gitu, urang sariawan gin bisa, kada perlu bibir, kada ada huruf syafawi di situ. Nyaman banar, cuma yang jadi masalah, kalau orang tuh kada terbiasa, maka wallahu alam. Jadi mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang selalu bisa mampu dalam keseharian kita membaca la ilaha illallah. Makanya mun urang maamalakan ratib al-Haddad sehari dua kali, itu pasti minimal zikirnya la ilaha illallah itu 100. Karena ratib Haddad itu anjurannya 50 zikirnya pagi, siang baca lagi 50, sama dengan 100. Mahir kayak itu, handak mati insya Allah kawa mengucap la ilaha illallah. Amun orang-orang dahulu, siapa misal? Sayyidina Imam Al-Faqih Al-Muqaddam Tsani Syekh Abdurrahman bin Muhammad Assegaf, 10.000 sehari. Oh, kada kawa kita 10.000 sehari. 1.000 gin uyuh. Tapi berusaha bisa kita berapa kali. Di samping amalan-amalan lain, amalan-amalan nang lain. Paham ja kira-kira? Terus lagi. Habis kada? Isya kah? Berapa menit lagi? Udah Isya? Dikisahkan bahwa ada urang nang bangaran Hazim bin Walid. Hazim bin Walid ini garing. Kemudian nya datang ke dokter. Datang ke dokter. Fa'ata tabiban, dia mendatangi seorang tabib, dokter. Lalu si dokter ini memeriksa urat nadinya, jantungnya. Diperiksai ini si Hazim bin Walid, nang ujar tadi garing kisahnya, lalu diperiksa oleh dokter, kadada garing-garing. Ujar dokter, "Laisa fih illatun." Kadadanya ni garing, kadada penyakitnya. "Walakin is'aluhu an halih." Aku, jar dokter, angkat tangan, dah tahu ngini, dah ada penyakitnya. Sudah kucek, menurut ilmu kedokteran ni kadada penyakit. Takuninya seorang. Karena ujar si dokter, "Fa innal mar'a a'lam bi sya'nih." Seseorang lebih mengetahui tentang keadaan dirinya. Kemudian mereka bertanya kepada Hazim bin Khalid, apa, Hazim bin Walid. "Wahai Hazim bin Walid, ujar dokter ikam ni kadada penyakit, tapi kenapa ikam bapadah garing, kada nyaman awak?" "Laisa li fi nafsi illatun, wa illati al khaufu min Allahil azizil wahhab, wa khaufil ghardi wal hisab, wa khaufi zawalil iman, wa asir mustahiqqan lil adab. Fatuba liman kana khurujuhu anid dunya al iman, wa masiruhu ilal jannah, ilal janan, ilal jinan." Aku ni kada bapanyakit pang, bujur. Cuma aku ni sakit, yaitu jiwaku sangat takut kepada Allah. Dan aku sangat takut dengan hisab. Aku khawatir dengan hilangnya iman. Dan aku takut akan mendapatkan siksa dan azab. Maka sangat beruntung orang-orang yang keluar dari dunia alias meninggal dengan membawa iman, dan orang tersebut langsung menuju surganya Allah. Dengan apa itu kawa? Dengan la ilaha illallah. Mudah-mudahan barataan kita sampai kita handak mati kena kawa maucap la ilaha illallah, sehingga berhaklah kita mendapatkan ridha dan surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan berkat kita belajar ini, berkat duduk-duduk di majlis ini, mengisi waktu antara maghrib dan isya, keimanan kita dikuatkan oleh Allah sampai kita mati husnul khatimah, membawa la ilaha illallah. Amin ya rabbal alamin. Kena kita sambung. Mudah-mudahan bermanfaat. Panjang umur mudah-mudahan barataan, selalu beramal saleh, selalu taat dan tunduk terhadap perintah-perintah Allah, bawa iman, bawa Islam, bawa ihsan sampai mati husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyah salihah wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man yakashifa mushkilat, alim sirri wa khafiyat, wa man asrafa fahman nabiyyin, hifdzal mursalin, ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala, rizqan wasi'an halalan thayyiba, khairan amalan samadatan wal afiyah, la tu'adzibna alaihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم أغننا بالعلم، زينا بالحلم، وأكرمنا بالتقوى، وجملنا بالعافية. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.